kahit ang mga bansayan ng trabaho kini usa na kini gi tagaan ako dalan sa Ginoo nga basig mao na gini ang hinungdan nga pagbago sa mong kinabuhi kay sa niagi ako grabe sa problema sa giliganan na ako may tungod lang sa mga kahilayan pero gyapon ako sa Ginoo nga matagaan ko niya og dalan nga mosunod ako ngadto kaniya sa wala pa na ako na mabasa sa Biblia kaya ako niagi ako tiniriso nakautang ako kinabuhi sa akong isigingon tungod sa mga kahilayan giampon ako sa Ginoo dito ko sa sulod giimbitan ko sa akong mga kaubanan nga mosimba ka brad kay kini oras na nato kini ang gibuhat na ko murag kalimar ako nagsimpa sa sulod sa 7 ka tuig ko sa sulod gibaliwala na ko tanan ng pulong sa Ginoo ini abot sa adlaw nga ting simba wa di jud mo simba unsay gibuhat na ko gitago na ko ang akong sarili dito sulod sa CR nga wala ako lang giilan ang akong mga kaubanan sa karon yampo na sa Ginoo nga musubay ako sa iyang dalan nangut kunta nga dili ko niya ikawan kaya nabasa na ko sa Biblia ang iyang kamaturan sa Juan versikulo 15 putol ngadto sa city nabasa na ko para atong niagi adlaw kining Biblia akong gipangayo kay pastor ihatag ni kanako pertingkad may amo ning nagulam ko ning tagko nga litra ihatag ni kagbubong nako kini mo sa brad kay makita kini nimo mo ni ang gibasa ang akong nabasa dire gihatag kini sa Ginoo sa akong pagampo nga siya ang punuan sa paras Juan verse 15 puno ngadto sa city ang gisulti niya dire ako ang tinuod nga punuan sa paras ang giingon niya rin sa versikulo 15 sa versikulo 15 si Jesus ang matuod nga paras ako ang matuod nga punuan sa paras ug ako ang amahan maoy tig-atiman labi ayo imong sabtulog mayo sa ato pa siya ang punuan sa paras kining paras ipasimbingay lang kini kung ikaw tao nga nakasabot aning sambingay sa ato mosulod sa imong sa labutan o kasing-kasing mabugat palandumon kay kini kung imo kining masabtan sa ato pa ikaw tao nga nakabasa niini masabtan nimo kini most impossible kung ikaw tao hindi kasabot di jud masulod kini sa imong sa labutan ang gisulti pa niya ug ang akong amahan maoy tig-atiman ato pa si kinsa man ang amahan nga nag-atiman kung imong sabton kini mura lang ang sama sa usa ka maisan gud imong atimanon mayo ang nang mais para mabuhi ug mayo sama ra kanato kitang tanang tao kita ang giatiman pero kita gibaliwala nato ang pagatiman sa atong amahan kanato putlon niya ang
tanang sanga nga dili mamunga og putlon o pulugan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo sa o mamunga daghan. Sa ato ba kita? Sama sa kuha sa sarili. Kung ako kining atimanon, sa ato pa ako, makabunga din kini ako. Sama kay pastor nga namunga na. Pastor, namunga naman si pastor. Daghan na ang bunga. Daghan pa yung musunod ani. Atong iampo sa Ginoo nga daghan pang musunod. Sa gitanom ni pastor nga paras nga aron mamunga. Nga kita na ang bunga. Samtang kita ngunit ining Biblia ang ikaw tao mamunga ang tao ni. Tayo iyon po nato pag-atiman sa atong kaugalingon nga makasunod ta aning mga bunga. Ikatulo, nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong sa akong gisulti kaninyo. Nahinlo. Ambot lang kita kung mahinlo ta. Kaya di na ito masiguro atong pagkataog nahinlo ta. Kaya kita, tao ra mo kadili man kita perfecto. Pero atong paningkamutan, mahinlo kita. Magpabilin kamo kanako og ako magpabilin kaninyo. Gawas kon magpabilin kamo kanako nga dili kamo mamunga. Ingon man sa usa ka mga sa usa ka sangang dili mamunga, gawas kon magpabilin kini sa punuan. Sa ato pa. Dili jud siya mamunga magpabilin sa punuan. Ay kita ikaw. Kung ako para sa kuha. Kay kung ako dili na ako ni tuman. Magpabilin niya ko sa punuan. Dili man jud ko di mamunga ang akong gigunitan nga pulong sa Ginoo nga akong ginabasa matag adlaw gabi wa ako katulog kay gipanigamutan ako ng unsaon na paghubad kay ako mao pa yung taon pagtindog na ako sa tubangan sa atong mga karon pa jud tawo kaluoy sa Dios giampon ako nga Ginoo barugan ko kini bahala dili may gong akong saysay sa akong mga kauban ni Ginoo basta mabasa na ko sa tubangan sa mga igsoon. Ikalima, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Kita ang sanga. Kita ang sanga. Ang magpabilin kanako og ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala ka mo'y mahimo. Kung wala siya, wala tayo mahimo. Ikadwa kung kita po, dili na ito buhaton, mas labi na kitang walay mahimo, makaluluoy kita. Ikaw no, ang dili magpabilin ka na ko, may sama sa usak ka, sa nga ibalibak o malaya. Sa ato ba? Kupta nato ni luag nga pagkumot sa atong ginabasa. O dili natin tumanon. Sobra pa si balibag. Sobra dito si balibag. Ang giingon diri usak ka sanga, balibag nga malaya. Apa pamoniton kini og dauban asa ta maabot kini ko imong sabto ng payo kini dauban madauban yung tako kulang ka sa pagtuo impierno jud atong labas linaw nga kanayo dauban man jud ta wa jud tay mahimo busa kita tao ako dili ko ingon nga kamo pikon ko kamo dayon nga mutuod dayon nga mo ni ano dili ako ang manghukom. Nasa taas ang manghukom. Nasa ako ang pagdalaw. Unsaon ako pagdaan. Kay sa una, wala di ko nag-ingan. Karon pag yun, kung wala si Berdubong, di kumabot sa ingan niya po ito. Kapito,
Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulo magpabilin kaninyo. Kung mapabilin ka niya, magpabilin jud siya kanito. Pero kung imo siyang buhian, sa ato pa, patay mo kita. Nagbinuang man ta, nag-backslide man ta. Maka pangayo kamo bisan unsa o madawat ninyo kini. Tinlabihan ta kung ato kini pangayoon sa Ginoo. Igsuon. Iampo din nato nga mapangay nato sa iya atong ginaampo. Atong ginapangayo nga maluwas kita. Pero kita ambot sa Ginoo lang magpasabot ka na ko. Kaya ako sukad sa akong pag-araw. Karon pa jud ko nakatindog diri. Kaya kung ang tason maguna nga akong istorya sa mga ginabutaas kayo, sa una, labihan yung badlungan. Badlungon kayo ko sa maman. Hantod nga nihawa sa mga ginigan. Nuwa ko nagpuyo nila tungod sa akong pagkabadlungan. Pero giampo na ko siya nga naabot ko din yung lapita. Tungod kay Barbubo. Nga nakaingan na nakasulti ko sa akong mga isigkaingon, sa akong mga isuon ko sa tubangan. Balay ang puhan nang ginaon ko nga Ginoong dili nimo ikaw akong ginapagampo kanina matagabi adlaw oras ang importante nga magbago ako sa tubangan ng Ginoo ibalik ako sa dungo maya ginigutom lang salamat mo talaga may gabi. Praise God! Hallelujah! Sala na. Pabilin ka mo ka na.